Pauchapna nei ka pauchap ti. Lungsiatna hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kum khatuang gehen mei dil ah ka um ding lai un lei hepi a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah gitlo ngaidamna chang ah, gehen mei dil ah um talo ah nangma kiang ah kumtuang ah chêng ding ah lei tatdawte ka hi ziak un, a masa tak in la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia la chate haw chu ka hin ding dan uh nangma'n la thu lei zilsak a um a, ziate haw chu sim ding leh zil dingin ka kisingsa ua, keima a gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei ah, a gentu hin nangma thu kei uh â ding ah la doi dan tak ah ka gendaw a, ngaithadawk tan ah chute haw'n le ka mimal chiat uh ka poimaw dan dungzui chiat uh ka hetthiam u, la holimpina ka chan u, la malsawmna tawh zia mun hi ka nutsiat theina ding un nang in la Thagau Thiangtho in khat chiat in ei hung pawl intin, la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don uh ahi. Amen. Galatia bung 5, Galatia bung 5, châng 6-na hi châng têl ding un ka ing ka tin. Galatia bung 5, Galatia khua mite kiang ah Apostle Paul lekhathot bung 5-na, châng 6-na hi hun tâk in châng têl ding un ka hung têl a. I thupi ding uh ka doi chu ahileh, hepina panglo ah chun thil zosia hi bangmalo mai ahi, ti hi ahi. Hepina panglo ah chun thil zosia hi bangmalo mai ahi. Châng têl ding uh chun Galatia bung 5, châng 6-na hi a ging in vak sim khawm hiti ve. Galatia bung 5, châng 6-na sim hitiu le. Khrista Jesu ah chun zektan chu bangma a pha chuam pua'n, zektan lo le bangma a pha chuam a um puai. Ginna ah hepina bep chu a pha chuam ahi. I Bible châng sim thâknau sia thiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. I Bible uh a bului kha chawite'n le tu ahi chun, a kizik dan hi neucha khat hung chuam intin, Zopau ah le neu khat hung chuam a, Thadou pau in le a chuam a, Sap pau in le a chuam a. A tawpna lam ah, ginna hepina bep chu a pha chuam ahi, a ti pen hi ginna hepina nasep a hung ti sese ahi. Zik a version dang chawi kha i um uh e, tu i Bible a thak tilo hi. Zia nang bang chawi, bang version chawi? Bang tin a kizik e, kibang chet e? Hung sim ti khatvei. Galatia bung 5, châng 6-na kha. Galatia bung 5, châng 6-na, châng 6-na. Jesu Khrista chun zektan le bangma phatchuamna um diak pua, zektan lo le bangma a siatna um diak puai. Ginna ziak ah hepina hi a poimaw pen ahi. Ginna ziak ah hepina hi a poimaw pen ahi, a ti. A zik dang ah chun English version ah khun le i et ahileh zia bep chu hilo in, ginna ziak ah hepina ah nasep piak thilbawl pen kha a gen lang ahi. Zia chu ka doi ma ma ahi ziak ah chun a vêl vêl ah ka hung gen sawn ahi. Pâk um e. I Lalpa Jesu Khrista nungzui hi theina ding ah poimaw pen chu bang ahi em i ti ahileh, ei hepina ziak ah ei tatna, ginchâkna, gitlona ziak ah kumtuang gehen mei dil ah a nai a sai ti a um ding lai a hepina ziak ah, i gitlo man uh cross a man a pia, gitlo man thina chu cross in thina a tuak a, eihaw ei tatdawna hetchian ginchâkna kha a poimaw pen ahi. Zia ban ah chun, zia gingchate haw â ding ah chun, zia i ginna kha hepina, midangte hepina nasep, i thilbawlte haw zosia kha hepina tawh nasep kha a poimaw pen chu ahi. A version dang ka ti gual ah chun en leu chin, hepina tawh i nasep piak pen, i thilbawl pen kha a poimaw pen ahi, a ti ahi. Khristian piangthakna ding ah chun ei tatna hetchian a ngai a, i gitlo man a piak, bukim a piak dan hetchian a ngai a, A panina ding ah a nungzuitu nang leh kei piangthakcha i hi ahi chun, Pathian doi lam, Pathian kipâkna chu bang ahi em i ti ahi chun, zia ei hepina ziak ah ginna hukdamna i channa ah, zia hepina i chan pen kha midangte hepina en le sepdaw piakna, i thilbawl zosia kha hepina tawh sep piakna kha a poimaw ahi ti chu i gendok kit nuam ahi. Zia chu i Bible in a tup pen, a doi pen chu ahi. Ei tatna i het nung ah chu, ei tatna a hepina ziak ah hepina i chan pen kha, eima'n le midangte a i bawlte zosia kha hepina tawh sepdaw piak kha Khristian, Jesu nungzuite â ding ah poimaw pen pen chu, Pathian kipâkna pen chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I chângte lui vak simna gual ah chu, Khrista kipat i mu hepina gual ah eimau inle i ginnau ah ga sua ding ah midangte hepina ah i sepdaw uh kha Pathian in a doi pen, zia chu a kipâkna pen ahi ti i hetmil lo dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Hinkhua, hukdamcha, piangthakcha hi nung ah hinkhua poimaw pen bang ahi diam i ti ahileh, zia chu ahi. Zia chu ka ti chu, ginna, Pathian hepina, ginchâkna ziak ah hukdamna i chan pen kha Pathian nasep ahi. Zia hepina i chan pen chu eima'n le midangte hepina tawh sepdaw piak kha hinkhua thiltup, piangthak zaw nung ah Pathian in a doi pen leh a kipâkpi pen chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eihaw mihingte ngaituana dan ah chun hinkhua thiltup, hinkhua â ding ah poimaw pen chu bang ahi diam i ti ahileh, khenkhatte chun i lawtinnate haw kha poimaw pen dingin i gel a, a phai, a poimaw nai. Ahiloleh bang hem khat i vak sep pitinna, vak suk pitin theinate haw kha a poimaw pen gual in i ngai a. Ahiloleh khenkhatte haw chun minthangna a neite haw kha a poimaw pen gual in a gel kit sek ua. Ziate haw chu ahina chung chung ah chun ziate haw sâng ah poimaw zaw chu bang ahi diam i ti leh, ginna ah hepina na kisep piak a kul pen, a poimaw pen chu ahi. Ginna ah hepina ziak ah na kisep piak kha a poimaw pen, a kul pen chu ahi ti kha i hetmil lo kei ding un doi um ka sa hi. A ziakte le gen ding ihi. I hinkhua, piangthakcha i hi nung ah, i hinkhua a poimaw pen chu ginna, hepina ziak ah na kisep piak kha hi mai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Hun sawt chia nailo in, nitâk sin in, dawha panglo hepina ti thupi mang in i la zil ta ua. Thugentu tamtak hung ngai le chun uh, poimaw a sak uh kha a vêl a vêl in gen gen ding ahiu. Ei un le Christian Fellowship ah kiminvawte haw a diak ah kei ka hi, thugentu a tângpi a dangte haw'n le i tup pen uh, poimaw i sak pen uh, i gen mun pen uh bang ahi diam kiti leh, a neu lamte'n leh het tâk ding uh ka ginchâk chu, kumtuang tatna, kumtuang hinna, vangam chia ding ti hi i gen mun tau a. Ziak ah chun practical life, zia changte, zia neite hinkhua mat ding dan chu tulai in tampi tak mai, nasa tak mai in ka gen zom kit a, i ningtel lo ding, i chimchâk lo ding ahi. Ziate haw kha i lungthim ua chim u gual ah a kitua, i lungchang ua zik ahi a, eimau'n i baihat u, ei un zia kha i sepdaw chan uh, i gen uh ngai, i het uh ngai. Ahi ziakin a vêl a vêl in i gen ahi. Mihing hinkhua thil poimaw pen chu hepina hi ahi. A ziak pali vak gen hitin uh, chomcha chan. Mihing hinkhua poimaw pen chu hepina ahi ka hung ti. Zia chu ahina ziak pali, tamlo cha chan hung gen ing ka tin. Zia ei panpitu ding ah chun, Korinth khatna bung 13na, châng 1na hi, châng 3 tiang ahi ahile le, a ban ban in a thu tawh kiton in hung sim to zawng ka tin. Piangthakcha hi masang ah le poimaw hepina, piangthak i hi nung ah le poimaw hepina, ginna hepina i chan pen kha midangte hepina na sepdaw piakna kha poimaw dan i het theina dingin, i hinkhua thil poimaw pen hepina ahi ka ti. A ziak palite hung gen ing ka tin, hung zo ziang ding ka hi. A ziak pakhatna ding ah chun, hepina la hinpi lo ahi chun, la thugente haw kha bangmalo mai ahi, la hetmil lo ding ahi. Hepina la hinpi lo ahi chun la thugente haw kha bangmalo mai ahi. Korinth khatna bung 13 châng 1-na chun hitin a kizik a, hung sim ing ka, pêk 256-na nuai kha ahi. Mihingte leh vansawlchâkte pau in thu gen maleng, hepina ka neilo chun, dâk gi a hem, vaikhut bet gi a hem gual bep ka hi, a ti. Mihingte leh vansawlchâkte pau in thu gen thei leng le, hepina ka neilo leh bangmalo mai, meaning tel umna bêk um mai mai hi ding ahi, ti a kichian ma ma zing ahi. Thugentu minthang, thagau lam ate ei hip hial gual ah i ngai uh, ama thugen ding ahi nâk leh ti i ngaisan ziang uh, i ngainop ziang uh mi tampi tak mai i nei u. Chanchinpha gen ding, thugentu ding ah chu hero dan ah i nei uh bangzat hem i nei chiat uh ka gingcha ahi. Khristian kitite hin zia chu kinei chiat ahi. A thugen him him uh chu i ngainop mai ti a um tham ahi. A sia ka ti puai, zia haw chu a sia ka ti kei puai. I kipâkpi ma ma ziang, i ngaisâng ma ma ziang uh mi um chiat ahi. Ahinla Pathian in hiti hin a ti ahi: Bang gual ah thugen thiam la hi em ti chu a thupi puai. Hepina hinkhua la nei em? Zia kha a poimaw ahi. La neilo ahi chun la thugente kha bangmalo mai ahi. Hepina panglo ah chun thugen thiam ngainop um chu khenkhatte â ding ningtel um leh na vêk um mai mai hi ding ahi ti a kichian ahi. Thugen thiam ka hi puai. Hilele, ka um umna ah ka umpite haw chu vangam chia tei leu ti hi ka tup, ka doi, ka lup, ka doisakna, gehen meidil ah chia ding ah ka phal lo, ka hepi ma ma zing ahi ziakin ka gen sek a. Thugen thiam leh gen thiam lo ziak ah zia tak mun ah hi ding ding hileng chu ding ngailo ding ka hi. Ahinla gawtmun chia ding kuama ka phal pua, ka hung hepi a. Piangthak cha hi nung ah chun le Pathian doidan lampi chu bang hi em ti helo ah, lampi dang ah i chia khâk diu ka lau a, ka hung hepi a. Chanchinpha, Jesu Khrista zilsakna dan chu bang hi em ti thei dan dan in, ka het dan dan in ka gen zaw ahi. Suapite, thiamlo ei sa le tam inla tin, a ningtel le tam inlau, hilele, lungthim tak ah hepina tawh ka gen ahi ti la hetmil lo ding uh ahi. Mihingte leh vansawlchâkte pau in thu gen thei zing leng le, hepina panglo ahi chun phachuam lo ahi. Ziaziak ah chun hepina chu hinkhua ding ah poimaw pen ahi. Hepina la hinpi lo ahi chun la thugente kha bangmalo mai ahi. Bang thu hi ziang leh le, taksa khawsak ding dan mi la ziltilna khan le hepina panglo ah la ziltil ahi chun bangmalo mai ahi. Thagau lam thil in le thugen thiamna bangzat nei in bang gual in vansawlchâkte pau in gen thei lechin le hepina a pan lo leh chu bangmalo mai ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Khatna ahi, zia chu. A panina ding ah chun, hepina la hinpi lo ahi chun, la thilhite kha bangmalo mai hi ding ahi. La thilhi, mi na la sep piak, thil la bawlte haw zosia kha hepina la neilo ahi chun bangmalo mai ahi, a ti i Bible in. Châng 2-na a bul lam, Korinth khatna bung 13 châng 2-na a bul lam ah chun hitin a kizik a: Chuleh, thugen theina nei in, thugûk zosia hetna nei in, tângchawn theina khop ginna kim nei maleng, hepina ka neilo chun bangmalo mai, bangma ka hi puai, a ti ahi. Châng 3-na chun a gen zom a, ka thil nei zosia pe zo kei in, ka taksa le pedok ziang maleng, hepina ka neilo chun bangma ka lawkpi puai, a ti nalai ahi. Hepina la hinpi lo ahi chun, la thilbawl, la thilhite kha bangmalo mai hi ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. La taksa le pe zo inlang, la nei zosia le pia inlang hi ziang lechin le, hepina la neilo ahi chun bangmalo mai ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. thiamna, hetna i neite haw zosia kha le hepina panglo chun bangmalo mai ahi. Hetna pilna nasa tak nei maleng le hepina a pan lo ahi chun bangmalo mai ahi ti chu kichian tak mai in i Bible chun ei gen piak ahi. Bible version pen hi preparation ka matna khan a bului zawk, tu a sua masat zawk uh khailo, TBS kiti a lian kha ka mang a, ka hung zik ahi ziak a chun neucha cha a thu hi a kibang lo thim thim um ahile le, a tup a kibang ahi ziakin hetthiam ham ham guai tin. Hetna pilna nasa tak ah a khantona khawvel ah hin chêng i hiu a. Zani khan ka gen ta, gen zom ding ka hi ka ti kha zia chu ahi. Masang sâng in mi zosia hi a changkâng, i changkâng zo tau ahi. Ahinla, mihingte haw ah a changkâng theilo, mihingte haw ah bei theilo. Khawvel changkâng dan hi thil tamtak maiteu kha a bei zung zung a, a bei zung zung a. A lui ta mat thei talo, a thasâng ding a thak um zung zung zing. Etsakna dingin mobile phone neucha i nei uh hin i hetsau ahi. Tape record le ngai talo, ghari le ngai talo, radio haw le ngai talo khop in zia hin a sâng tha zo ahi chu. Ka gen nuam chu, khawvel changkângna nasa tak mai a khan hun ah umte i hiu a. Ahinla, ei haw â ding ah a changkâng dok theilo leh a kikhêl theilo, nutsia theilo um chu bang ahi em i ti leh, dan zuilona, a phalo zawng ah umna, lungthim kawina, thagum mat utna, ziate haw hi a um zing ahi. Bangti a hem bei theilo in a um ahi. Bang ziak ahi diam? A ziak chu zia khawvel ah hin hetna leh pilna hi a poimaw pen ahi puai ti chu a kichian ma ma zing ahi. Hetna, pilna, gentheina, thilhitheina i neite haw kha khawvel â ding ah chun a poimaw pen ahi puai ti chu a kichian mai ahi. Hepina, maw, hepina tam sem hi a poimaw pen. Khawvel ei um sung uh a poimaw pen chu hepina a tam sem kha. Khawvel changkângnate kha a thupi puai ka ti puai, a thupi a poimaw hile le, mihing mimal â ding a poimaw chu hepina khan sem, hepina pung sem nei kha a poimaw pen ahi. A chutilo ahi chun i hetna, i thilhitheinate haw zosia kha bangmalo mai ahi, i Bible in ei ti ahi. Hepina tam sem chu a poimaw pen, i hinkhua â ding a poimaw pen chu ahi. Mipil tak la hi mai thei. Ahinla hepina la neilo chun, la hetna zosia chu bangmalo mai ahi tin Pathian thu chun ei hil ahi. Mipil tak la hi mai thei, bawl thei tak la hi mai thei. Hilele, hepina la neilo ahi chun bangmalo mai ahi, i Bible in ei ti piak ahi. A pathumna ding ah chun, hepina hinpi lo la hi chun, la ginnate kha bangmalo mai ahi, ti chu. Ginna nasa tak nei in, tâng kichawn theina ding khop ginna nei lechin le, châng nina a tawp lam ah khan a gen a, thugûk zosia he thei in tâng chawn theina khop ginna kim nei maleng, la ginna chu a hat ma ma ziang ah, tâng chawn theina khop ginna la nei ahi mai thei. Hilele, hepina la neilo ahi chun bangmalo mai ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Jesu nungzuitu hina chu thutak het ah ginchâkna mai kha hilo in, hepina hinpi hi ahi ti hi tuzan hun ah hin geldok thak la hin ka nuam ma ma zing ahi. Pathian kipâksakna ding ah chun ginna bep kha a hun tawk pua, zia kha sepdawk ding. Ginna chu nasep panglo in a thi ahi ti ahi ziakin, zia i ginna thupi tak mai pen kha i hinna a sepdok ding, i hinna a puakdaw ding kha Pathian kipâkna ahi. Ginna lo in Pathian chu kipâksak thei ahi puai a ti. Zia pen chu ginna lo chun Pathian a pat hukdamna pen kha chang thei ahi pua. Hukdamna i chan lo ahi chun Pathian a kipâk thei puai. Khatna, zia hukdam chate chun Pathian i kipâksak kit theina ding uh chu bang ahi em i ti leh, zia ginna hukdamna i channau Pathian hepina eima um ta pen kha sepdokna khan Pathian a kipâk ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun hepina hinpi lo la hi chun la ginna kha bangmalo mai ahi. Tângchawn theina khop ginna chule bangmalo mai ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin eimau mimal mal in ki en hi ti. A palina ding ah chun a tawpna le ahi, a point ah chun, hepina la hinpi lo ahi chun la thilpiak zosia chu bangmalo mai ahi. Chang thumna i gen maw? Ka thil nei zosia pe zo kei in, ka taksa le pedok ziang maleng, hepina ka neilo chun bangmalo, bangma ka lawkpi puai, a tina lai chu. Suapite, eihaw'n Pathian kipâkna ding ti dan in, i thil neite haw thei dan dan in tam tak tak i pia a sia ka ti puai, a pha ma ma zing ahi. Ahinla zia pen kha hepina tawh kiton ahilo ahi chun, la hinna nangawn pedok lechin le bangmalo mai hi ding ahi, i Bible in a ti ahi. Ka nei zosia pe zo kei in, ka taksa le pedok ziang maleng, a ti chu. A nei zosia le pi, a taksa le ama hinna le pe ta hile le, hepina ka neilo chun bangma ka lawkpi puai, bangma phachuam puai, bangmalo mai ahi, a tina lai ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin i hinkhua en thak i tiu. Hepina hinpi hinkhua i mang na vem? Hepina hinpi hinkhua i nei uh ahi na em? Zia chu a poimaw pen chu ahi. Piangthak chate â ding ah poimaw pen, i sep ding, i nei ding ah poimaw pen, Pathian i kipâksak theina um sun chu hepina hinpi hinkhua mat chu ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Hepina hi thilpiak pe ding ah ei sawltu maw, ahi ding chu doi um ma ma zing ahi. Ahinla eihaw lawipi hi thilpiak i piakte haw hi hepina ziak ah i piak hi zaw lo in, bang ziak ah i piak uh hem? I piaktute pat kha bang hem khat mu kit ding, don kit ding maw, ei pâkchat ding uh a hem ahiloleh ei le i poimaw tak leh ei vak panpi kit thei ding. Mi khat in mi khat chanchin ei genpiak a, a mi le gen pua'ng ka tin, gen leng le hetu le la hetu hi ziang intin, a mi chu gen pua'ng ka tin. Mi khat in mi khat chanchin ei genpiak a, zawi amau haw khu, amau khun lawipha nei haw khu, amau un le bangchan hem phatchuampi ding ahiloleh lawipha neilo ahiu. A lawiphate haw khu amau lam ah amau'n bangchan hem a kailut theina ding uh leh amau phatchuamna ding haw bep lawipha nei uh ahi ei ti piak, ka ti le za thim ui. Kei chu amau â ding lawipha ka hiakna ding e ka ti ka lungthim ah chu. Zia gual bep chu Khristian i hi ahi chun, zia gual bep Khristian chu i hi ahi chun, suapite, khangto puai tin, manglam manaw ding ahi. I hung ki thak kit ah, i hung kisiam thak kit lo ahi chun, Pathian kipâkna tung zo lo ding, Pathian in a teptete lak ah kha pang kha theilo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eihaw lawi in thilpiak i piak tak ua leh hepina kha ei sawltu in i mang pua a. Thilpiak i piak tak ua leh, a vak kipe leh mi poimaw hun ah leh ama chu le vak kimangcha thei intin, ahiloleh aman le bang hem ti khat hun tak leh ei panpi thei intin, ti haw ziak vêl mai ah khan i bawl sek ua. Ahiloleh thiammaw ka chan lona dingin, ma, amau khu haksa bêk ua, thiammaw ka chan lona dingin thil khat vak bawl piak ka e, zia bêk chu vak hi piak ing ka e ti lam haw khan i bawl ua chu thilpha i bawl u le le. Ziate haw chu suapite, ngaitua thak i tiu tu zan hun ah hin. La nei zosia pia inlang, la hinna le pe lechin le, hepina hinpi la hilo ahi chun, hepina tawh kiton lo ahi chun bangmalo mai ahi. Ziak ah chun hepina tawh, Pathian in a hepina ziak ah chapa chang khat neisun ei tatna hepina i nei kha tawh, sêmkhawm hitiu, gen hitiu, pang hitiu. Mi doi chuam nei in, mi doisak chuam nei in le thu gen puai tiu. A dik pen ding chu bang ahi em? Damna ding chu bang ahi em? Hepina tawh. Insung ahiloleh mimal ah a siatna dingte haw um le le, thulai a dik hepina tawh genpi hitiu. A se ding lam, khat lam chu a suak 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 ta'n a ti ziang khan bawl puai tiu, gen puai tiu. Hepina tawh a dik ding, a lamzang ding kha ngaitua hitiu, del hitiu, bawl hitiu, gen hitiu, pia hitiu. Hi chu Pathian kipâkna lam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka thil nei zosia pe zo kei in, ka taksa leh pedok ziang leng le hepina ka neilo ahi chun bangma ka hi puai. Bangma ka lawkpi puai, ka phatchuamna ding umlo ding ahi, a tina ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin eimau hinkhua en thak hitiu. Kum 2020te haw hi hepina tawh nasep, hepina tawh hinkhua mangkhawm i hi ding chu doi um ma ma zing ahi. I Bible in hepina tawh thilpiak ahilo chun bangmalo mai a ti ahi. Pathian la piakte, mi la piakte haw kha hepina tawh la piak la bawl ahilo ahi chun bangmalo mai ahi. Hepina panglo chun thil zosia chu bangmalo mai ahi, Pathian âng ah chun bangmalo mai ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ziak ah chun nang leh kei Jesu nungzui i hi tâk ziak ua chun, Jesu Khrista i nungzuina va hin a hepina i dinmun uh, a nungzui i hi masang ua i dinmun uh chu kumkhawtuang gehen meidil ah a nai a sai hi um dingte i hiu. Ei u hatna pawtdok theilo, i nasep i thilbawlteu haw ziak ah, i zilsângnateu haw ziak ah zia mun ah pat chu pawtdok theite hi talo i hi nung un, aman Pathian in a chapa chang khat neisun ei hung sawlpiak a. A chapa chang khat neisun ei hung sawlpiak pa chun, khawvel ah gentheinate haw zosia, haksatnate haw, musitnate haw hung thuak in, a mi siamsate'n a maizang ah thil a sêk lai unle, bangma law lo in a hung thuak a. Bang ziak? Nang leh kei ei hepina ziak ahi. Zia gual ah chun a hung thuak to a, gitlo man thina chu cross in khaikâng in a hung um a. Meithal ah kâplup ziang le hilo, chemcha âtlup ziang le hilo, cross khaikâng in ling lukhuk a khuk a, a khut ah keng thi kilak kilak um in, khaikâng ah um in, a taksa zosia zep liam ah um in a hung thuak a. Bang ziak? Nang leh kei ei hepina ziak. Gitlo man thina nang leh kei â dingin cross ah chun thi tiang in a hung thuak a. I gitlo man cheng cheng a pe ta, gehen meidil pat in ei hukdam tai ti hete i ziak un, a nungzuite i hi tâk ziak ua chun, ziate haw chun ama ei hepina i hinpi ua, zia ama ei hepina i hinpi bep uh hilo ah, i Lalpau, ka Lalpa i tina khu ahileh, ei thupiakte haw i zui ua i hinnau i puakdaw uh chu ama kipâk lam ahi. Kua hi ziang leh le, a hotu kipâkna ding ah chun a hotu thu a mat kha pha, a dik ahi. Sepai a tam zaw hi, commander pa thu nial le hin, i commander pa chu kipâk lo ding ahi. SP nuai ah umte haw chu SP pa thu nial leu chin le SP pa chu kipâk lo ding ahi. DG pa thupiak chu uniform mi hi ngal ah, DG pa thupiak chu zui nuam lo ta le hin kipâk lo ding ahi. A kipâkna ding ah, eihaw le i hi ding tak hi kha hi theina ding ah chun, i commander pa, i SP pa, ahiloleh i DG pa, ei thupiak pen zui kha ei â ding i sep ding dawl ahi, amau kipâkna ahi. Zia gual deu ah chun Pathian cha, Lalpa, Lalpa ti tate hi ziak ua chun, i Lalpau chu Pathian, i Lalpa Jesu Khrista ei thupiakte haw hi i zui ua i sepdaw ahi chun, i sep ding dawl tak uh sêm kha hi tin uh ama kipâksak thei ding i hiu ahi. Pathian kipâksak theina ding pen chu ginna ei tatna het ding, zia chu mi zosia â ding ah poimaw. A panina chu zia hete haw chun